Ech sinn op enger D, well a mengen Aen huet D mech dann am beschten am Fong dorobber virbereet, wat ech herno kéint maachen, well onnner all Sproochen ee bis Première huet an Eco ass eppes, wat generell ëmmer gutt ukënnt, wou och een herno vill Méiglechkeeten um Aarbechtsmaart huet. U sech sinn ech wierklech extrem zefridden. Ech war mer am Ufank och net sécher, wéi warscheinlech jiddereen, op wéi eng Sektioun ech sollt goen. An datt all déi Sciencen mech net interesséieren, hunn ech mer geduet, ok, da ginn ech op eng D. Ech bereien et awer elo wierklech net, well et ass wierklech interessant. Vue dass ee bis op Première selwer nach all Sprooche relativ am Detail mécht, kann een och nach Richtung Sprooche goen an jo virun allem och Mathé, well Mathé gëtt eben och op der D zimlech vill behandelt. Also mat der Opdeelung vun den Ecoscoursen sinn ech ganz zefridden, well obwuel ee verschidde Proffen huet, iwwerschneiden sech Coursen heiansdo mateneen. Dat heescht, wat een an der Économie politique léiert, hunn dann déi nächst schonn eppes an der Économie de gestion, wou een dann eben och dat, wat een an der Ecopol geléiert huet, zréckgräife kann. Ech géing soen, wann ee sech fir d'Wirtschaft am Allgemengen interesséiert an och gäre Mathé mécht, dann ass dee sécher dee richtege Choix. Ech géing soen, dass am Fong d'E awer trotzdem eng vun deene Sektiounen ass, wou een am beschten op spéider d'Unis oder Beruffsliewe virbereet, well een eben en héijem Niveau an der Mathé huet, wat vu mega villen Unie gefrot ass. An Eco, dat ass eben och e Fach, wat, wéi scho gesot virdrun, ëmmer méi wichteg gëtt an dat ass ëmmer gutt gesinn, wann een do e gudden, e gudden Ofschloss dranner huet. Ech wëll Medien a Kommunikatiounsmanagement studéieren. An dofir eegent sech dee ganz gutt, well och den Ecos-Niveau an de Mathés-Niveau extrem gefrot ass, wat op ville Sektiounen net gebuede gëtt. An en anere Virdeel ass, mir hunn nach déi 3 Sproochen. Wann eng Uni gesäit, datt een 3 Sproochen op enger Première gemat huet, dann ass dat sécher eppes, wat nëmme vu Virdeel ka sinn.